Which kind dream be this one now? Make I call Ekwumide fast, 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 fast. Hello, Ekwumide. I just dream now now say I send you $20 and e cut. I dey come your house now now, you go collect. Nothing wey you go tell me. You go collect, you go collect. Can you imagine? And you tell me say your aza sure. Even for dream sef, I dey come your house, I dey come your house, I dey come your house, ready to collect. Hey, who be that pikin wey dey cry for my window? Eh? Where your mommy? Me your mommy. If your mommy no see food to give you, know my window, come cry or come collect igbo, make you dey smoke, make you dey get sense. Shut up before I come there. This Ebuka igbo sef no dey even high, no dey even ta ta ta. E be like say I go first branch im house, make im collect woto woto before I go branch Ekwumide. Oh God, which kind wahala be this one now? Because of $20 wey be say na 500 naira I go see for me side, I go just dey collect woto woto, loto loto, poko poko, toto toto for my body anyhow. God, which kind thing be this? Which kind thing? As my work don tire me.